jesteście na ziemi światłem mym. Wy jesteście na ziemi światłem mym. Aby ludzie widzieli dobre czyny was i chwalili Ojca, który w niebie jest. Aby ludzie widzieli dobre czyny was i chwalili Ojca, który w niebie jest. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłasiu, Kamilu, drodzy goście, Pan Bóg zostawił wiele śladów siebie samego w stworzeniu, w świecie, który nas otacza, w nas samych. Jedne z nich są bardziej wyraźne, inne mniej wyraźne, większe i mniejsze. Ale największym śladem, chciałoby się nawet powiedzieć obrazem Jego obecności wśród nas, jest ludzka miłość. Wiem, że dobrze, żeście się przygotowali do tego wielkiego wydarzenia. Modliliście się o dobry wybór i męża, i żony. I wiem, że Kamil modlił się o dobrą żonę w czasie pielgrzymki do Częstochowy. Z kolei Asia modliła się o dobrego męża, gdy była na obozie dla niepełnosprawnych. I zaledwie minęły 2 tygodnie, ich opatrzność Boża sprawiła, żeście się poznali. Wiem też, że odbyliście wspólnie razem z niepełnosprawnymi pielgrzymkę do Santiago de Compostela, w sumie 400 kilometrów, 18 dni. I zakończyła się ta pielgrzymka mocnym akcentem, mianowicie waszymi zaręczynami. Wiem też, że Kamil przez całą wędrówkę miał pierścionek w zaręczynowym plecaku, bardzo dyskretny. I w tym roku też dowiedziałem się, że byliście razem w Rzymie i na Watykanie i w Asyżu i tam planowaliście przyszłość. Później rzecz zadziwiająca, bo rzadko się zdarza, żeby młodzi, którzy przygotowują się do sakramentu małżeństwa, odbyli 8-dniowe rekolekcje przed tym wydarzeniem. To tak jak diakoni przygotowują się do kapłaństwa i towarzyszą im tak samo, uczestniczą w poważnych rekolekcjach. Ja, Kamil, biorę Ciebie, Joanno, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Ja, Joanna, biorę Ciebie, Kamilu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.